Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa walero, mawa wapa 27 August 2022. Okondedwa mawa walero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti musadzimangire nokha ndende ya moyo wanu, kulephera pa zinthu zina kapena kulakwitsa m'machitidwe anu m'moyowu sikutanthauza kuti mudzakhala choncho mpaka kalekale. Pamene mwalakwitsa pa zinthu, gonjani, lapani ndi kudzukanso kupita chitsogolo mwa Ambuye. Ndipo mawa walero okondedwa ndi phunziro namba 8 limene likuchokera pa uthenga wabwino wa Mateyu chapter number 13 kuyambira ndime ya 53 mpaka ndime ya 58. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, Yesu atatsiriza mafanizowa anachoka kumeneko. Atafika kumudzi kwawo anayamba kuphunzitsa m'masunagoge awo, ndipo iwo anadabwa nati, munthu uyu anayitenga kuti nzeru iyi ndi mphamvu zodabwitsazi? Kodi si mwana wawo opala matabwa? Kodi dzina la amayi wake si Mariya? Ndipo kodi abale wake si Yakobo, Yosefe, Simoni ndi Yudasi? Kodi alongo wake onse sali ndi ife? Tsono ndikuti kumene anazitenga zinthu izi, ndipo iwo anakhumudwa chifukwa cha iye. Koma Yesu anawawuza kuti mneneri sapatsidwa ulemu kumudzi kwawo ndi ku nyumba kwawo. Ndipo iye sanachite zodabwitsa zambiri kumeneko chifukwa cha kusowa kwa chikhulupiriro chawo. Ameni. Okondedwa, pa mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti nthawi zina moyo wofuna kuti zinthu zizichitika monga mwa maganizo ako osati zimene Mulungu wakonza zimakuyika mndende yosathandizika pamene mathandizo atakuyandikira kwambiri zedi. Munyengo zina abale wanga, kusathandizika kwa wanthu sikutengera kuti Mulungu walephera kuwathandiza ayi, kapena kuti zimene zikhoza kuwathandizazo kulibe ayiso, koma zimatengeranso kaganizidwe ka munthu ofuna kuthandizikayo. Munyengo zina banthu adadzikhazikitsira okha mfundo ndi kulingalira konena kuti ine amene angandithandize ndaujeni. Ine zimene ndikhoza kuzikhulupirira kuti zilipo kwa Mulungu ndi zokhazokhazo zimene zikhoza kuchitidwa ndaujeni. Mwa ichi ngakhale Mulungu atatuma munthu wina amene iwo akumudziwa, amene iwo akula naye, amene amakhala mdera la kwawo lomwero, sangamkhulupirire. Iwo maganizo awo adayika pa alendo ndi wanthu obwera, koma kuti munthu amene ali mdera lawolo adamchonga kale chakuda kuti sangathe kuwathandiza. Mwa ichi alipo wena amene akusautsidwa pamene sadafunike kuti asautsidwe, pamene iwowo anafunira kuti athandizidwire, pamene iwo amanyoza kuti palibe thandizo lina lililonse. Okondedwa, kusautsidwa kwa anthu wena si nkhanza za Mulungu ayi, koma ndi ndende imene adadzimangira okha kuti ngakhale mayankho atawayandikira bwanji, ngakhale mayankho atamawaona, iwowo sizingatheke kuti azimvetse zimenezo ndi kuzilandira. Sinditsata kuti inu sizikuchitikirani kuti mumanyoza iwo amene mwakula nawo kuti sangakuthandizeni? Kodi inu sizikuchitikirani kuti mumapeputsa iwo amene mukuwadziwa ndi kumalemekeza iwo amene simukuwadziwa? Kuti Mulungu ngakhale atatumiza banthu amene mukuwadziwa, amene mwakula nawo, zanthuwo simulandira nkana chimodzi chonse. Maganizo anu mudayika kuti ngati ali Mulungu adzatuma munthu amene sindikumudziwa. Inu akuluakulu ndi ndende imene yapangitsa anthu ambiri kusathandizika, yapangitsa anthu ambiri kuderera zimene Mulungu wachita, yapangitsa anthu ambiri kukulukutika posayenera kuti akulukutikepo. Ayi ndithu. Tandimvetsana okondedwa, achulukirenji banthu omwe akusautsidwa pamene sadayenera kutero, popeza zimene zikanawathandiza amazidziwa ndipo amaziona, koma kaganizidwe kawo kamawatchingira kuti akafike pothandizidwadi. Zakuti izi zikhoza kundithandiza amazidziwa ndipo amaziona,
koma no maganizo awo ndende yodzikonzerayi imachinga kuti zija zimene mulungu wawapatsa, zija zimene mulungu wawayikira zikafike powathandizadi okondedwa, ndende iyi imachinga ndipo anthuwa sathandizika. Ndinu mboni, anthu ambiri mwina mdera limenelo mumapezeka wina amene mulungu wamuyika kuti uyuyu awathandize abale wakewa. Ayi ndithu mpeza kuti anthu aja akunkana amene uja ndipo kumamunyoza kumpatsa zimaina zambiri. Inso mudaone kuti mdera lomwelo wina apezeke ndi dalitso la galimoto, anthu ampatsa maina ambiri, fiti wa sataniki, achita uhure ndi mbava. Kubwere wina wa dziko lina akhale mkatundu yemweyo koma tikumlemekeza bwana big man ndinu nokha wachikulire. Zikuchitikiranji izi abale wanga? Ndi ndende imene munthu wadziyikira yakuti mathandizo asamfikire m'malo mwakuti iye alandire chimene Ambuye wamukonzera, ndipo onyamukirapo pake ayi akunyoza ndi kupeputsa wosadziwa, akunyoza dalitso la Yehova pa moyo wake. Ndimati ndinene madalitso ena amene Yehova amatipatsa anthufe amadutsa mwa anthu ena, ndipo ife tikawanyoza anthuwo ndi kuwapeputsa satithandiza. Achulukirenji wanthu ameneno adadziyikira tchingo limeneli. Mulungu wakhala natumiza anthu ambiri kwa iwo amene anafunika adzawathandize, koma ndende iyi yakankha zambiri pa moyo wawo. Sibweza ali chonchi ayi, koma iwo adakana ati kuthandizika ndiwe, iwo adakana ati kumvera izi. Mukudziwa nthawi zina zimatha kuchitika mwana wa dera lomwelo waphunzira bwino ndipo wakhala dokotala wamkulu, akuthandiza wanthu malingana chidziwitso chake. Now anthu omuderera amene ife tikumudziwa ati uyu sangatithandize. Ndimati ndikuzeni, ngati mutakhala ndi maganizo amenewa mukufa matenda, dokotala oti akuthandizeni ali pomwepo. Vuto si mulungu, vuto si dokotala, koma ndende iyi imene mwadziyikira kuti othandiza ine akhale munthu oti sindumudziwa, koma ngati uyo oti ndamudziwa, sulu yake ndayiona, kodi amene anganene kuti chani pa ine. Ndikuwuzani mukufa matenda, iti ndi okuthandizani ali pomwepo. Maganizo awa kwa abale anga mdziko langa lino achulukira kwambiri. Ndikanati wopemphera ayika zitchingo zoderera wanthu, ayika zitchingo zonyoza wanthu, yeti anthu amene akuwadererawo akuwanyozawo ndi anthu amene mulungu watumiza kuti likhale thandizo lawo pa moyo wawo. Ndimati mmawawanira abale wanga mutuluke bwanji mndende imeneyi, chifukwa ikukupangitsani kuona ngati mulungu sakuthandizani, ikukupangitsani kumchimwiranso Ambuye pa kumnyoza zake zimene wakutumizirani kuti zikuthandizeni. Ndipo ochita izi ndi anthu ambiri kwambiri zedi, mwinanso inuyo ndinu mmodzi wa iwo. Tandimvetsana abale wanga okondedwa, musayiwale abale kuti mulungu amachita zake payekha. Machitidwe ake a mulungu amaposake kuganiza kwathu. N'chifukwa chake tiyenera timukhulupirire mulungu ndi kumumvera mulungu, ndipo ife tidzathandizika. Tilandire chimene Ambuye watikonzera. Tidzifunse ndani angachite izi. Si mulungu kodi akugwiritsa ntchito munthu otereyi? Kulingalira kotero kumakumasula ndipo kumakuthandiza. Ameni. Mawu a mulungu amene tawerengawa, Yesu amene amachokera mdera la Nazareti wayamba kutumikira Yesu Khristu, zamphamvu zambiri zamba kuchitika, wanthu akumukhulupirira ndipo afika potsimikizika mtima amene ndiye mpulumutsi Mesiya. Okondedwa, akufa akudzuka, osaona akuona, uthenga wabwino ukulalikidwa. Mbiri ya Yesu yapita patali. Tsiku lina adapita kudera la kwawo kuti akawapatsenso uthenga wabwino nakawathandiza anthu adera la kwawo. Tamvano okondedwa, m'malo mwakuti anthu adera la kwawo alandirenso monga wena amalandirira, iwo adakhazika pa zina osati zothandiza. Iwo akudzifunsa mafunso, kodi ni ndani amene? Kodi si mwana wa Mariya amene? Si mwana wa Yosefe mpalamatabwa? Kodi azibale wake sawa amene wadziwawa? Kodi azilongo wake si awatu waonawa? Nanga zimene akutiuzazi adazilenga kuti? Zimene akuchitazi mphamvu yake adayilenga kuti? Ndipo iwo adakhumudwa naye. Yesu pakuona kuti anthu akhumudwa naye ndipo sakumulandira, sadachite za mphamvu zambiri, adachoka napita kwina kumene apulandira. Tandimvetsani, atachoka Yesu kudera limeneli, kodi anthuwo mavuto awo adatha? Yankho lake ayi.
monena kuti kaganizidwe ka anthu awa nkamene kadapirikitsa Yesu kuti achoke, kaganizidwe kawo kadabalira ndende yakukhalabe m'mavuto, kaganizidwe kawo kadatchinga kuti chisomo chafikire, mathandizo awafikire. Inu sizikuteronso? Okulira mwa abale wake a Yesu opezeka ku Nazareti adali ndi zofoka izi. Choyambirira, iwo sadazindikire kuti Mulungu njira zake nzosiyana ndi njira za wanthu. Sadazindikire, ndipo sadazindikire kunena kuti Mulungu amatha kugwiritsa ntchito munthu wina aliyense mu nthawi ina iliyonse kuthandiza miyoyo yawo. Okondedwa tandimvetsani, chifukwa chakuti iwo sadavomere kuti Mulungu amatha kugwiritsa ntchito munthu wina aliyense, Yesu adamkana, Yesu sadamkhulupirire, Yesu adampeputsa, Yesu adamnyoza. Kamoyo aka kosafuna kuvomerezanaka kameneka kamapweteketsa alipo beno okondedwa, sikuti sanafunika athandizike ayi, koma mpaka na pano savomereza kuti awa ati Mulungu akhoza kuwagwiritsa ntchito, awa Mulungu akhoza kuwatuma, awa Mulungu akhoza kudzereramo kuti athandize moyo wanga. Ayi, moti nkumakana munthuyo. Nawo denja ndi mukamangana munthuyo mmakana limodzi ndi zimene ananyamula kuti akupatseni. Ndi chifukwa chake inu mudzakhala choncho. Makosana awa adamkana Khristu Yesu, ndekuti pakumkana Yesu ndi kumpeputsa Yesu amapeputsanso zimene Yesu ananyamula kuti awapatse. Mwa izi sadathandizike. Vomerana abale wanga kuti tili ndi Mulungu amene amasankha zake nthawi yake. Vomerana abale wanga kuti Mulungu ngakhale kudera la kwanu lomwelo akhoza kudzutsa wina akhale choyankhulira mu mawu ake. Vomerezana abale wanga kuti ngakhale m'manja mwanu Mulungu akhoza kudzutsa wina kuti amugwiritse ntchito. Mukudziwa nthawi zambiri zimakhala zokhumudwitsa kuti munthu obadwa m'banja lomwelo anthu ena akupindula naye, ena abale wake wosapindula naye. Zikuchitika moti ena kunjani kumanena kuti kwakuti taona dzanja la Mulungu ndipo Mulungu atithandiza mwauje, pamene omuzungulira sakumvomereza, akumnyozabe mpaka na pano. Okondedwa, zakuti m'banjamo Mulungu akhoza kudzutsa wina namapereka uthenga wabwino, anthu nkumatembenuka. Okondedwa, anthu ena am'banjamo osavomereza. Umafa umapita ku gahena ndithu pamene wina ali m'banja momwemo akulalikira uthenga umene ukupangitsa wena akupita ku moyo osatha, osapindula. Chowapangitsa kuti asapindula akulipoti ndi m'bale wanga. Adanena ndani kuti akakhala m'bale wako munthu Ambuye sangangwiritse ntchito? Adanena ndani kuti disqualification yakuti munthu athandizike kwa mnzake nkuti munthu akhale m'bale wake? Si choncho abale wanga. Mulungu amatha kukupatsani wina aliyense, ndipo muchitenge ngati chisomo kuti okuthandizirani ali m'manja momwemo. Wenatu alipo ndazibambo akutumikira bwino kwambiri zedi, ndipo Mulungu akuwagwiritsa ntchito, koma akazi wawo ndi ana wawo sawatenga ngati mtumiki wa Mulungu. Amawanyoza nkumapeputsa, nkumakhazikika pa zofoka za amenewo. Wena nkutheka ndazimayi okondedwa akutumikira bwino kwambiri, amuna wawo savomereza ndipo amawanyoza namatenga zofoka zawo. Wena nkutheka ndi ana ndi abale okondedwa akuwagwiritsa ntchito kwambiri Ambuye kutumikira dzina lake, koma azibale wawo wazungulira m'malo moona zimene Mulungu akuchita, iwo ali bize kukonda zofoka ndi ubwana wawo, osadziwa kuti awa watsopano ndiwo chipangizo cha Ambuye chakupereka uthenga wabwino. Ndipo ndikuwuzeni kuti maso anu akakhazikika monga mmene anthu aku Nazareti adakhazikira, simuthandizika m'dziko lino. Muderera zosafunika kuderera, munyoza zosafunika kunyoza, ndipo mutaya zosafunika kutaya, mutsekereza zosafunika kutsekereza, chifukwa simukukhulupirira komanso simukuvomereza kuti Mulungu akhoza kugwiritsa ntchito wina aliyense. Vomerana abale wanga kuti Mulungu akhoza kugwiritsa ntchito munthu wina aliyense, ndipo okuyandikirani Ambuye akamamugwiritsa ntchito ndiye kuti Mulunguyo wakonda ndinu nomwe kuti inunso muthandizike, mupindule ndi kupezeka kwa chisomo chake mderalo, mupindule ndi kupezeka kwa chisomo chake mwa munthu amene inu mwayandikizana naye. Musakhale inu osapindula kwa munthu amene Ambuye akumugwiritsa ntchito. Aliponso wena amatha kuyenda nazitumiki amphamvu kwambiri zedi amene Mulungu agwiritsa ntchito, koma iwo akamayenda nawo anthu aja amangopindula komwina kuti amayenda ndi atumiki otere, koma iwowo pa zimene mtumiki akuchita sapindula polo chimodzi. Musakhale inu otero.
musakhale inu osapindula pamene mayankho mutayandikizana nawo. Musatero. Anthu aku Nazareti sadapindule naye Yesu chifukwa sadamuvomereza. Chachiwiri ndichi, makusana amenewa amaona za ubale, amaona zomuderera, osaona zimene Mulungu akuchita mkati mwawo. Nchifukwa kufunsafunsa, kodi uyu ndi ndani? Kodi si mwana wawo pala matabwa? Kodi amayi wake si Mariya? Na kudziwa kuti abambo ake ndo pala matabwa, kodi kungapangitse kuti Mulungu asamugwiritse ntchito? Kodi amayi wake kukhala Mariya ndi vuto lakuti Mulungu sangathe kumugwiritsa ntchito? Kodi abale wake kukhala kuti mumawadziwa zalakwika pati kuti musamve chimene iye amene akulankhulaye akunena kwenu? Okondedwa, ndimati ndikuthandizeni muchoke mndende iyi yakuti popeza ndimawadziwa iwowa ndiye kuti Mulungu sangawatume. Ayi, chotsani malingaliro amenewa. Ndi ndende imene simupindula nayo. Mutamva Bible kuti ndipo adakhumudwa naye chifukwa iwo amati munthu amene akumudziwa sangathekenso kugwiritsa ntchito ndi Ambuye. Bible kuti atafunsa mafunso amenewa akuti ndipo adakhumudwa naye, popeza kuti adadabwa, adakaphunzira kuti zimenezi, ndipo mphamvu zochitira izi adazitenga kuti. Samayembekezera, samakhulupirira kuti zikhozochitika. Ndimati ndikuwuzeni, ngati mukudabwitsidwa ndi zimene wina wake Mulungu akumuchititsa, find out adazipeza kuti zimenezi. Mukapeza kuti ndi Mulungu adampatsa, khalani pansi pa iye, phunzirani, thandizikani, muthandizika. Sikuti popeza kuti mukumudziwa ndekuti Ambuye sangathenso kumugwiritsa ntchito. Ayi, Mulungu akhozochita naye modabwitsa. Musathamangire kukhumudwa. Mudera lanu lomwelo aja mudakhala nawo pa desiki limodzi, aja mwayenda nawo aja, inde anzanu aja, Yehova akhoza kuwatuma ngakhalenso kupemphera kuti mujire ndi zotheka. Musamaderere munthu popeza mukumudziwa. Ayi, musamalemekeze munthu poti simukumudziwa. Ayiso. Okondedwa, tiyeni ife tidzilemekezana, ndikathandizika. Tulukani mundende yonyoza okuyandikirani, tulukani mundende yonyoza iwo mukuwadziwa, tulukani mundende yonyoza iwo amene mwakula nawo. Ayi, amene aja akhale abale wanu. Yesu tamuvana akunena kuti mneneri salemekezeka kwawo chifukwa choti ambiri amene amachokera kwawo kwa mneneri amadzimangira ndende yakumaona kuti popeza amadziwa pakwawo ndi apa, popeza amadziwa makolo wake, popeza amadziwa abale wake, that means sangathe kuchita kanthu. Ayi, kuganiza kolakwika. Iyi ndi ndende, ichi nchitseko chotsekereza kuti madalitso apaderadera asakufikireni. Alipo ambiri sakupindula abale wanga chifukwa cha zomwezi. Kuganiza kotere, kukhazikika pa zolakwika, sakupindula. Vuto nchiyani? Ndi Ambuye kodi kuti sadawatumizire anthu kuti akhoza kuthandizika nawo? Ayi, Yehova mbali yake adachita, chikondi chake adaonetsa, koma iwo kamtima kawo safuna kusamalira iwo amene Mulungu watuma kawafikitsa pa mzati wotere. Abale wanga, musakhale inu otero. Pindulani ndi iwo amene ngakhale adachoka mdera lanu. Mtumiki wa Mulungu ndi mtumiki wa Mulungu ndithu. Iye amene Ambuye wamtuma ndithu. Mzimvekani mbiri yake yotani. Ayi, mvetserani mudzapindula. Mukakhazika pa kunyoza ndi kuderera, palibe cha nzeru chimene mungapindule. Funso nkubati, mutamnyoza, mutamderera, mutamsamukadza, mwapindula chiyani? Palibe. Ndinene simungasinthe chimene Ambuye adayika mkati mwake. Taonani pa za Yesu. Yesu ndi mpulumutsi basi. Zilibe kanthu adamunyoza, zilibe kanthu adampeputsa, kwa amene adamulandira adapindula naye. Inunso ngati simulandira iwo amene Ambuye adawatuma, simupindula. Koma mukalandira ngakhale mukuwadziwa, mudzathandizika. Mawu a Mulungu ndi amodzi, and after all si mawu ake munthu uyo, ndi mawu a Mulungu. Wina aliyense mungamlemekeze bwanji, kaya mtumiki wa Mulungu wakunja aliso nkwawo tu ameneyo. Monga so amene mukuwanyozawo ali ndi kwawo. Bwanji osamanyadira kuti awa ngakwathu ndipo timamva uthenga wa Mulungu mosavuta. Kodi si chikondi cha Ambuye chimene chimoyo wanu? Bwanji osachilemekeza.
lemekezana abusa kumpingo kwanu amene mulungu wako agwiritsa ntchito, lemekezana atumiki adera lanu amene mulungu wako agwiritsa ntchito, lemekezana azibale wanu amene mulungu wako agwiritsa ntchito, ndipo mukatero mudzapindula muzimenezo. Osamakhala ndi kamoyo konyasa komanyoza iwo okuyandikirani amene mulungu wako agwiritsa ntchito ndikumalemekeza apatali. Ayi, izi tuli zimene zikupangitsa anthu ambiri kumanyoza mabanja wawo, kumakalemekeza mabanja anthu ena, kumanyoza akazi wawo, kumakalemekeza akazi anthu ena, kumanyoza amuna wawo, kumakalemekeza anthu ena. Kodi izi zili pati? Uzimu uli pati? Uku nkudodowala kupanda kwa nzeru, uku nkuganiza mozolika pansi, ndipo sizipindula zotereza. Musakhale mmodzi wotero. Mvano okondedwa, popeza makosa nawo adatsogoza kupeputsa, Yesu Bible ikuti sadachite zamphamvu zambiri. Chifukwa chiyani? Kutsogoza zonyoza, kutsogoza zopeputsa kumapangitsa kuti chikhulupiriro chako chichepe. Makosa nawo popeza adatsogoza zimenezi, chikhulupiriro chawo chidachepa. Pakuchepa kwa chikhulupiriro sichidalandire za mphamvu zimene Khristu Yesu adapereka. Mwa ichi Yesu sadachite zamphamvu zambiri zimene adafunika atalandira, sadalandire chifukwa chikhulupiriro chawo chidachepa. Chachepa bwanji? Adatsogoza kunyoza, adatsogoza kuderera, adatsogoza kupeputsa. Abale wanga, zazikulu za Mbuye nkutheka sizichitika ndi moyo wanu ngati mungatsogoze kuderera, ngati mungatsogoze kunyoza. Amalawi, tiyeni tilemekezane. Ana Mulungu, tiyeni tilemekezane. Zimetapeza kuti ndizoona, zimetapeza kuti nza kwa Mulungudi, tiyeni tikhale pansi pakuzilemekeza ndi kuphunzirapo. Tikatero Mulungu adzaonekeranso mwa ife. Musakhale ndi maganizo kuti ndimamudziwa munthuyi. Yehova wamtenga ameneyi ndipo akumugwiritsa ntchito. Singawi zonse zimene Mulungu amataketa munthu amamtuma kutali. Ayi, nyengo zina wena amatuma kwawo komweko, natumikira kwawo komweko kuti athandize abale wawo. Ukunso nkuthandiza kwa Mbuye, ndipo ndi okhawo amene amalandira mwakukhulupirira kuti ndi mawu achauta amene amathandizika. Taona apa Yesu sadachite zamphamvu zambiri kudera kwawo. Iye kudera kwawo kumene anafunika achite zamphamvu zambiri, koma ayi ndithu sadazichite chifukwa mitima yawo sidamulandire. Inunso abale wanga, ngati simulandira chimene Ambuye wakukonzerani, zazikulu zambiri zakumwamba mwa inu sizichitika. Ndekuti chitseko chiwatseka ndani? Ndiwe mwini wake. Musadzikire ndende yakusathandizika ndi maganizo ongoderera ndi onyoza. Ayi, mutsegule chitseko chimenechi, mukhale vanthu okhulupiriradi zakuti Yesu ndi mpulumutsi, ndipo mudziwe kuti Mulungu yakhoza kugwiritsa ntchito munthu wina aliyense nthawi ina iliyonse kupindulira miyoyo yanu kwa Iye. Mukatero abale wanga, mudzakhala vanthu olemekeza kwambiri Mulungu kuposa vanthu. Mwa ichi mudzathandizika. Ambuye akuunikireni nakutulutseni mndende yotere, chifukwa mwina nkutheka mwakhaleni mmodzi wa opeputsa wena, poti ndi munthu wakumalawi mzanu, koma tikumnyoza kumderera ndi kumalemekeza anthu ena. Ayi, Mulunguso amenewa amatha kuwatuma kuti muthandizike ndithu. Lingalirani muzama pamene muganiza kwambiri pa chimenechi, ngati mudzipeza kuti inuyo